Un par un, ils tombaient. Un vieillard au marché, une femme près du puits, un enfant qui courait encore il y a une minute. On disait qu'ils avaient croisé son regard, le regard de Georges, et que la vie s'était retirée comme une vague surprise par la lune. Les gens évitaient les rues qu'il empruntait. Les mères détournaient les yeux. Même sa propre mère tremblait au moment de lever la tête vers lui. Georges, 25 ans, autrefois le fils prometteur du village, était devenu un paria. Personne ne comprenait. Il n'avait ni arme ni poison. Il n'avait que ses yeux, lourds d'une malédiction dont lui-même ignorait la portée. La rumeur enflait, c'est un châtiment. Un pacte refusé. On répétait ces mots à voix basse, comme pour ne pas attirer ceux qui rôdent autour des secrets trop bien gardés. Car l'histoire ne commença pas avec un crime, mais avec une offre. Une promesse faite au bord du fleuve à un jeune cultivateur du nom de Georges, dont les mains savaient faire pousser la terre et dont les doigts tiraient de sa harpe des sons qui faisaient taire les disputes. On louait sa force, on jalousait sa beauté, mais c'est sa musique qui semblait ouvrir des portes invisibles. Tout bascula la nuit où l'eau frissonna sous sa pirogue. Pas le vent. Pas un poisson. Quelque chose d'ancien qui respire dans les profondeurs, écoute, choisis. Cette chose a un nom que les anciens évitent, la déesse des eaux. On ne la décrit pas, on la redoute. On dit qu'elle offre la gloire contre ceux que l'on aime, et qu'un refus se paye par le malheur. La malédiction qui tue au regard n'est pas tombée du ciel, elle a un prix et une origine. Pour la comprendre, il faut revenir à la première nuit, quand Georges a senti l'eau bouger comme un cœur dans l'obscurité et que la légende a levé les yeux sur lui. Le fleuve, ce soir-là, ne parlait pas comme d'habitude. La surface était lisse, la lune posée dessus comme une pièce d'argent, et pourtant la pirogue vibrait. Georges suspendit son geste. Le bois grinça sous ses pieds nus, la rame traça un sillon court, et tout s'immobilisa sauf ce frisson venu d'en dessous, irrégulier, obstiné, presque conscient. Il pencha le torse, scruta la profondeur noire. Rien. Ni reflet brisé, ni remous. Seulement un souffle qui n'appartenait ni au vent ni au poisson. Le fleuve, pensa-t-il, respire. Et s'il respire, c'est qu'il écoute. Un second frisson remonta, plus franc. La pirogue oscillait à peine, mais Georges sentit ses avant-bras se couvrir de chair de poule. Il accéléra sans courir, à la manière de ceux qui veulent rester dignes devant la peur. La rive approcha. En sautant sur le sable, il osa un dernier regard vers la ligne sombre de l'eau. Rien. Juste ce silence compact qui suit une question qu'on n'a pas le courage de répéter. Il noua la corde, ramassa sa harpe enveloppée dans un pagne, et se dit que demain, la lumière rendrait tout cela ridicule. Au village, le feu crépitait. Georges plaisanta, mais ses mains trahissaient un léger tremblement. Il voulait nommer ce qu'il avait senti pour le dissoudre. Les rires des amis l'encouragèrent, alors il raconta, la pirogue, la lune, le souffle venu d'en bas. Il entendit sa propre voix bifurquer entre bravade et confession. En lui, une inquiétude naissait, pas encore la peur, mais ce pressentiment qui modifie les gestes anodins, poser la harpe, boire, écouter. Une partie de lui savait que si l'eau bouge sans raison, c'est qu'elle en a une que les hommes ignorent. Frère, c'est la fatigue, dit l'un. Tu deviens poète, lança l'autre. On rit, on tapa des mains sur son dos. La vigueur du groupe devait écraser le malaise. Georges hocha la tête, rit avec eux, ajouta même un détail héroïque pour se convaincre lui-même. Puis Kama, le plus âgé du cercle, se pencha et chuchota, comme on jette un caillou dans un puits, et si c'était elle? Le cercle se figea. Personne ne demanda, elle qui? Le feu crépit plus bas. Même les grillons suspendirent leur chant, comme si le nom, non prononcé, avait tout de même traversé l'air. Une peur vieille s'assit parmi eux. Kama cracha dans la poussière, on ne prononce pas. Même en riant. Surtout en riant. Les autres opinèrent, trop vite. Georges sourit par réflexe, mais son ventre se serra. Le fleuve respirait, Kama n'avait pas dit le nom, et pourtant tout le monde l'avait entendu. En rentrant chez lui, la harpe sous le bras, Georges leva les yeux vers la bande d'eau qui luisait encore entre les arbres. Le doute, comme un hameçon, s'était planté. Le lendemain, il traverserait quand même. Et s'il écoutait, peut-être que ça répondrait. Le lendemain,
les salutations furent plus courtes. Les regards, plus rapides. Quelqu'un glissa, la nuit dernière, il a parlé du fleuve. L'information changea de bouche et revint chargée, il a réveillé quelque chose. Les femmes serrèrent leurs foulards. Les enfants, eux, regardaient Georges avec une curiosité lourde, ce mélange de fascination et de prudence qu'on réserve aux frontières du réel. La journée avançait, et le mot légende collait à ses pas comme l'ombre d'un nuage. Au marché, une vieille dit, on a ri trop fort. Elle n'aime pas qu'on rie d'elle. Le soir, près du feu, Kama parla enfin. Pas un conte pour enfants, mais une mise en garde. Il dit une femme dont la beauté blanchit les étoiles, dont le sourire ressemble à une promesse et le regard à une question dont on ne revient pas. Il dit des hommes qui avaient accepté et disparu sans laisser d'os. D'autres qui avaient refusé et payé de leurs yeux, de leur souffle, de leurs proches. Elle n'apparaît pas par hasard. Elle choisit. Et quand elle choisit, c'est qu'elle veut prendre. Personne ne demanda quoi. Georges sentit la légende entrer en lui comme un air froid. Une moitié de son esprit se moquait, des histoires pour dompter la nuit. L'autre moitié additionnait des coïncidences, le frisson, le silence de l'eau, l'accord de sa harpe qui vibrait plus longtemps que d'habitude. Il pensa à son père mort, à sa mère qui espérait, à ce chant sur l'autre rive qui exigeait des bras solides, pas des pensées flottantes. Il s'en voulut d'avoir peur. Mais la peur, maintenant, avait un visage qu'il ne connaissait pas encore. Il se leva, alla chercher sa harpe. Les cordes tinrent sous ses doigts la note la plus simple, celle qui ouvre les soirs de travail, et pourtant la vibration s'enrichit d'une couleur qu'il n'avait jamais entendue. À la lisière du village, la rivière répondit d'un clapot discret, un oui minuscule, comme si l'eau avait une mémoire. Les amis échangèrent un regard, ne joue pas à ça, Georges. On ne tente pas ce qu'on ne comprend pas, il rangea l'instrument, obéissant au geste, par l'envie. L'envie, elle, venait déjà d'ailleurs. La nuit posa ses doigts bleus sur les toits. Georges, éveillé, entendit la rivière respirer au loin, plus clairement que les ronflements des voisins. Il sut deux choses, simples et terribles, demain, il traverserait, et s'il jouait, quelque chose viendrait. Il ne savait ni quand ni comment, mais il savait. Avant de fermer les yeux, il promit à son père silencieux et à sa mère endormie de ne rien laisser prendre. Promesse légère, faite sans témoin, contre une force ancienne. Au matin, la pirogue l'attendrait. Et la rivière aussi. Le matin s'étirait, lourd et lumineux. Georges travaillait son chant, mais ses pensées restaient prisonnières du fleuve. À l'heure de sa pause, il sortit sa harpe, caressa les cordes. Le son monta, clair, puis glissa dans l'air comme une prière. Les chants se turent, les oiseaux cessèrent leur chant. Et soudain, quelque chose vibra dans le silence, une note étrangère. Une voix légère, féminine, s'ajouta au rythme, invisible. Georges se redressa, le cœur cognant. La rivière, au loin, brillait comme une invitation. Et dans cette lumière, il crut voir une ombre de femme. La silhouette se précisa, sortant de la brume au bord du fleuve. Une démarche lente, presque flottante. Georges cligna des yeux, mais elle avançait toujours, vêtue d'un voile qui semblait fait de gouttes d'eau. Ses cheveux noirs glissaient sur ses épaules comme une cascade, et chaque pas résonnait comme une note en écho à sa harpe. Il cessa de jouer, mais la mélodie continuait dans l'air. La voix douce chanta quelques paroles qu'il ne comprit pas, mais qui frappèrent son âme. Ce n'était plus un son, c'était un appel. Et il savait qu'il n'en était plus maître. La peur et la fascination se mêlèrent dans sa poitrine. Les histoires de ses amis tournaient dans sa tête, beauté trop éclatante, regard fatal. Pourtant, ses yeux ne pouvaient se détourner. Sa main, tremblante, rejoint une note. Elle répondit, par un sourire si éclatant que la lumière sembla venir d'elle seule. Georges sentit ses jambes fléchir. Ce n'est qu'un rêve, se répéta-t-il. Mais ses sens hurlaient que c'était réel, trop réel. La silhouette s'approchait encore, et chaque pas effaçait une part de ses certitudes. Il était en train de basculer dans un autre monde. Elle arriva si près qu'il distingua son visage. Des yeux profonds, sombres, où brillaient des éclats d'étoiles. Une bouche au sourire doux mais troublant, comme une promesse. Georges recula d'instinct,
mais ses mains continuèrent de jouer, malgré lui. Elle s'arrêta, inclina la tête. Georges. Le son de son nom le cloua sur place. Il la fixa, haletant. Comment sais-tu mon nom? Elle rit doucement. Cette musique de rire n'avait rien d'humain. Rien ne m'est caché ici. Le fleuve parle, et je l'écoute. Georges eut la gorge sèche. Elle connaissait son nom, sa musique, son âme. La légende se dressa devant lui, plus belle et plus terrifiante qu'il n'aurait pu l'imaginer. Son instinct criait de fuir, mais ses jambes restaient ancrées. Elle s'approcha encore d'un pas, et le souffle qui l'entoura avait l'odeur de l'eau profonde. Je t'ai vu naître. J'étais là à chacun de tes pas. Georges blêmit. Il voulut parler, mais les mots moururent. Elle pencha la tête, et dans ses yeux brillait une vérité impossible, il n'était pas choisi par hasard. Il était attendu. Le silence du champ devint écrasant. Pas un souffle de vent, pas un oiseau. Rien que cette femme devant lui, si belle que sa présence semblait interdire le monde de bouger. Georges sentait son cœur battre si fort qu'il crut qu'elle pouvait l'entendre. Elle avança encore, et son voile d'eau effleura la terre sans la mouiller. Ta musique me touche, Georges. Elle m'appelle depuis longtemps. Il ouvrit la bouche pour demander qui elle était, mais déjà il savait. Ses amis avaient eu raison, la déesse interdite se tenait devant lui. Et elle le voulait. Tu n'es pas comme les autres. Tes mains savent nourrir la terre, mais ton âme sait parler aux esprits. Ton chant franchit les eaux, et moi, je l'ai suivi. Ces mots se posaient sur lui comme des chaînes de soie. Il tremblait, partagé entre orgueil et effroi. Jamais personne ne lui avait parlé ainsi. Elle fit un pas de plus. Viens à moi. Je peux faire de toi un roi. Honoré, respecté, aimé. Georges écarquilla les yeux. Roi. Lui. Le cultivateur modeste? C'était impossible. Mais dans ses yeux, rien n'était impossible. Il pensa à sa mère, fatiguée, au deuil de son père, à ses amis moqueurs. Être roi, pouvoir les protéger, les élever au-dessus de la pauvreté. Mais aussitôt, une peur noire surgit, à quel prix? Sa respiration saccadée lui trahissait l'émotion. Elle le fixait, sûre de son pouvoir. Sa voix s'était faite douce, presque maternelle. Georges, je t'ai toujours veillé. Ton père est parti, mais je t'ai vu jurer de soutenir ta mère. Je connais ton fardeau. Je peux le rendre léger. Son cœur battait entre deux mondes, fidélité ou tentation. Georges recula, cherchant de l'air. Ses doigts cessèrent de jouer, mais elle s'approcha encore, son pas fluide, sa main levée comme pour caresser son visage. Instinctivement, il tourna la tête, refusant son contact. Elle s'arrêta, le regarda longuement, puis sourit. Je ne presse pas ta réponse. Réfléchis, mais sache-le, tu m'appartiens déjà. Ta musique m'a lié à toi. Georges sentit un frisson glacé lui courir le dos. Était-ce vrai? Était-il déjà prisonnier? Il voulut parler, mais sa voix resta bloquée dans sa gorge, comme happée par le fleuve. Elle recula lentement, comme si la brume la reprenait. Son corps se dissout dans l'air, ses yeux furent les derniers à disparaître, brillants, comme deux étoiles plantées dans sa mémoire. Georges tomba à genoux, haletant, les mains serrées sur sa harpe. Avait-il rêvé? Non. La terre gardait encore la trace humide de son voile. Il leva les yeux vers le fleuve, tremblant. La légende n'était plus un conte. Elle avait un nom, un visage, une voix. Et elle avait posé ses yeux sur lui. Georges le savait maintenant, sa vie venait de basculer. Le lendemain, Georges retourna au champ, sa harpe sous le bras. Son esprit était encore noyé dans l'image de la veille. Il posa les doigts sur les cordes, hésitant. À la première note, l'air vibra. Et elle apparut, comme si la musique l'avait tirée des eaux. Ses yeux brillaient d'une intensité troublante. Elle ne souriait plus, son regard était sérieux, presque grave. Georges, il est temps que tu saches pourquoi je t'ai choisi. Un frisson le traversa. Il avait attendu ce moment avec crainte. La réponse était là, au bord de ses lèvres interdites.
Elle avança d'un pas, ses voiles d'eau glissant comme une cascade. Je ne suis pas un simple esprit. Je suis la gardienne du fleuve. J'offre aux hommes une chance, une élévation, mais tout a un prix. Georges serra sa harpe. Quel prix? Elle le fixa longuement, ses yeux brillants comme deux abîmes. Ton cœur, Georges. Ton monde. Tu dois tout quitter, ta mère, tes amis, ton village. Viens à moi et je t'élèverai roi, riche et honoré. Mais pour cela, tu devras renoncer à tout ce qui t'attache. Son souffle se coupa. Abandonner sa mère? Ses amis? Son village? Il pensa au rire du soir, au visage fatigué de sa mère qui espérait. Une partie de lui brûlait de colère, comment pouvait-elle exiger cela? Mais une autre partie vibrait à l'idée de devenir puissant, de briser la pauvreté. Ses doigts tremblaient. Il sentit le poids de l'éternité dans sa poitrine. Elle attendait. Son sourire n'était pas doux, il était celui d'un juge. Georges se demanda s'il n'était déjà plus libre. Était-il piégé depuis la première note? Il recula d'un pas. Je ne peux pas. Pas ainsi. Elle s'avança encore, ses yeux brillants d'une lumière glaciale. Je ne crois pas avoir le choix. Celui que je désigne ne refuse pas sans conséquence. Mais si tu acceptes, Georges, tu ne seras plus jamais un simple homme. Tu seras craint, respecté, honoré. Ta musique régnera sur les hommes comme elle a régné sur moi. Ces paroles s'enroulaient dans son esprit comme des chaînes dorées. Georges déglutit. Son cœur voulait protéger les siens, mais son orgueil murmurait, « Pourquoi pas toi ?» Elle s'arrêta, sa voix soudain douce comme une caresse. « Réfléchis bien. Ce que je t'offre, aucun homme ne l'a refusé sans le payer cher. Tu as 7 jours. 7 jours pour choisir ton destin. Au 8e, il sera trop tard. » Puis elle disparut, avalée par la brume. Georges resta seul, les mains crispées sur sa harpe, les yeux pleins de larmes qu'il ne comprenait pas. 7 jours. Un compte à rebours venait de commencer. Et déjà, il sentait que chaque seconde allait peser comme un coup de marteau sur son âme. La nuit suivante, Georges ne trouva pas le sommeil. Chaque fois qu'il fermait les yeux, il voyait le visage de la déesse, ses paroles comme des lames dans sa mémoire. 7 jours. Le chiffre résonnait comme une malédiction. Quand enfin il s'assoupit, il rêva de richesse, or qui coulait comme l'eau, palais doré, foule à genoux devant lui. Mais dans ce rêve, sa mère n'était pas là. Ses amis non plus. Et il se réveilla dans un cri, couvert de sueur. Le prix n'était pas un mot. C'était une perte qu'il voyait déjà s'imposer. Le 3e jour, elle réapparut. Son visage n'avait plus rien de tendre. « Sais-tu ce qui arrive à ceux qui refusent ?» demanda-t-elle. Avant qu'il ne réponde, elle continua, « Leurs regards deviennent armes. Leurs yeux sèment la mort. Chaque être qu'ils croisent tombe, jusqu'à ce qu'ils soient seuls. Puis une maladie les ronge, lente, inexorable. C'est la loi de l'eau, on prend, ou on paie. » Georges sentit son sang se glacer. Elle ne parlait pas d'un conte, elle parlait de lui. La sentence était déjà écrite, il n'avait plus qu'à choisir le châtiment. Il pensa à ses voisins, aux enfants qui couraient vers lui chaque soir. L'idée que son simple regard puisse les tuer le fit trembler. Comment vivre ainsi? Comment croiser sa propre mère sans craindre de l'abattre d'un simple mouvement des yeux? Il eut envie de supplier la déesse, de demander grâce. Mais il vit dans son sourire qu'elle ne reculait pas. Ce n'était pas une offre. C'était un piège aux 2 issues tranchantes. L'une dorée et cruelle. L'autre sanglante et solitaire. Georges sentit sa gorge se nouer. Le compte à rebours venait de s'alourdir. Il tomba à genoux, ses mains serrant la terre. 7 jours, dis-tu, alors accorde-les-moi. Que je réfléchisse. Que je choisisse en homme. Elle le fixa longuement, son expression indéchiffrable. Puis elle acquiesça. 7 jours, Georges. Mais sache-le, chaque jour, ton refus coûtera une vie. Chaque regard sera une tombe ouverte. Tu ne pourras fuir ni toi-même, ni le fleuve. Puis elle disparut. Georges resta seul dans son champ, le cœur déchiré. Sa harpe gisait au sol,
ses cordes vibrant toutes seules comme un rire amer. 7 jours. Et chaque battement de cœur sonnait déjà comme un glas. Le soir, en rentrant, Georges croisa une femme âgée. Leurs yeux se rencontrèrent une seconde. Elle s'effondra aussitôt. Le cri de la foule déchira l'air. Sorcellerie, hurla Théon. Georges recula, terrifié, ses mains levées comme pour nier. Mais il n'y avait rien à nier. La prophétie avait commencé. Les visages autour de lui n'étaient plus que peur et haine. Il s'enfuit dans la nuit, poursuivi par des murmures qui devenaient des accusations. Le fleuve grondait derrière lui, comme un rire étouffé. La déesse avait dit vrai, chaque jour, une vie. Et le conte avait commencé. Le matin, le village s'éveilla avec un frisson. La veille, une vieille femme était tombée raide en croisant le regard de Georges. Certains murmurèrent qu'elle était malade, d'autres que son cœur avait lâché. Mais au fond, chacun savait, ce n'était que le début. Georges marcha dans les ruelles, tête basse, priant pour que personne ne le croise. Mais un enfant, en courant, leva les yeux vers lui. Son sourire s'effaça. Il s'écroula dans la poussière. Un silence de pierre suivit. Puis des cris. Les mères serrèrent leurs enfants. Le regard de Georges venait de frapper encore. Les anciens se réunirent d'urgence. On parla de malédiction, de châtiment. Certains affirmaient qu'il avait pactisé avec un esprit mauvais. D'autres, qu'il avait attiré la déesse des eaux par sa musique. Quoi qu'il en soit, la conclusion était la même, Georges n'était plus sûr. Son nom circulait dans les discussions comme une menace. Les femmes s'écartaient quand il passait, les hommes détournaient les yeux. Le marché, autrefois bruyant, devint silencieux quand il s'y aventurait. Il se sentit seul, entouré d'ennemis invisibles. Le fleuve avait commencé à réclamer son prix. Et chaque regard devenait une épée suspendue. Georges, accablé, s'enferma chez lui. Il posa la harpe dans un coin, comme si l'instrument était coupable. Ses mains tremblaient. Il se répétait qu'il n'avait rien voulu, qu'il n'avait jamais cherché ce pouvoir. Mais la peur rongeait son esprit, combien de temps avant que sa mère elle-même ne tombe sous son regard? Il se couvrit les yeux de ses paumes, priant que la malédiction cesse. Pourtant, au fond de lui, une part savait que ce n'était qu'un début. Chaque seconde, il entendait la voix de la déesse. 7 jours, Georges. 7 tombes. Choisis. Le 3e jour, il osa sortir au champ. Peut-être, pensait-il, qu'en s'occupant de la terre il échapperait à la peur. Mais à peine avait-il posé le pied sur le chemin qu'un voisin l'appela. Georges leva la tête. L'homme s'effondra aussitôt. Des cris jaillirent. On accourut, on se signa, on hurla. Georges recula, affolé, ses mains levées comme pour nier. Mais déjà, les murmures montaient, c'est lui. C'est sa faute. Des pierres roulèrent à ses pieds. Il s'enfuit en courant, le cœur en flammes, poursuivi par des regards qui, désormais, le voulaient mort. La nuit, le village entier parlait de lui. Certains exigeaient son bannissement. D'autres voulaient l'exécuter avant qu'il ne décime tout le monde. Seule sa mère, recroquevillée, priait en silence. Georges, tapi dans l'ombre de sa case, entendait les voix se lever contre lui. Sa poitrine brûlait d'injustice. Il n'avait rien demandé, rien cherché. Mais déjà, il savait, demain, un autre mourrait. Et chaque mort le pousserait plus loin vers l'isolement. Le fleuve l'avait piégé. Et dans ses rêves, la déesse riait doucement, répétant son ultimatum. 7 jours. 7 vies. Et ensuite, le silence éternel. À l'aube, Georges marcha dans la cour. Le village semblait vide, déserté. Mais il savait que derrière chaque porte, des yeux l'observaient, effrayés. Quand il s'approcha de la fontaine, une mère tira brusquement ses enfants à l'intérieur de la maison. Le puits, autrefois lieu de vie et de rire, s'était transformé en un espace vide dès qu'il apparaissait. Georges comprit qu'il n'était plus seulement redouté, il était banni vivant, un fantôme qu'on ne voulait plus voir. Ses pas résonnaient seuls sur la terre sèche, lourds du poids de la haine muette qui s'épaississait autour de lui. Les anciens convoquèrent le village sous l'arbre sacré. Georges, tenu à l'écart, entendit leurs paroles.
Cet homme a été choisi par une force qu'il ne maîtrise pas, dit l'un. Mais s'il reste ici, il tuera tout le monde, ajouta un autre. Certains proposèrent de le chasser au loin, d'autres de l'enfermer. Mais personne n'osa prononcer la solution ultime, la mort. On ne tue pas quelqu'un que les dieux ont marqué. Car tuer Georges, c'était risquer de provoquer la colère de la déesse elle-même. Alors le village choisit la peur, et le silence comme rempart. Georges, accroupi à l'écart, entendit chaque mot. Ses poings se serrèrent. Lui qui avait labouré la terre, partagé le manioc, réparé des toits, était désormais un fardeau, une menace. Ses yeux brûlaient de rage et de tristesse. Il pensa à s'enfuir, à disparaître dans la forêt. Mais où irait-il? La malédiction le suivrait partout. Même dans la solitude, il restait dangereux. Ses larmes coulèrent, amères. Était-ce cela, le plan de la déesse? Le pousser à l'isolement pour le briser, pour le rendre faible et docile avant de lui imposer son choix final? La nuit suivante, Georges osa reprendre sa harpe. Ses doigts caressèrent les cordes, cherchant du réconfort. La musique monta, plaintive, douloureuse. Mais à peine les notes s'élevèrent qu'il entendit un bruit derrière lui. Dans la brume, une forme féminine apparut. La déesse. Son sourire étincelait dans l'obscurité. « Regarde ce qu'ils font de toi, Georges. Ils te craignent, ils t'abandonnent. Mais moi, je ne t'abandonnerai pas, viens à moi, et tout cela disparaîtra. » Il baissa la tête, incapable de soutenir ses yeux. Les promesses résonnaient comme un venin doux. Il n'était plus sûr de pouvoir résister longtemps. Elle s'approcha, si près que son souffle effleura son visage. Chaque jour, leur haine grandira. Chaque jour, tu perdras quelqu'un. Et au bout du compte, ils te livreront eux-mêmes au fleuve. Mais si tu m'acceptes, tu seras plus fort que tous. Georges recula, le cœur battant. Ses doigts se crispèrent sur la harpe. Il voulait crier qu'il n'était pas faible, qu'il ne céderait pas. Mais ses lèvres restèrent closes. La déesse recula lentement, disparaissant encore dans la brume. Il resta seul, déchiré. Le choix approchait, inévitable. Et il savait que demain, un autre mourrait. Les jours passaient, et chaque regard arrachait une vie. Georges n'osait plus sortir. Sa maison, autrefois pleine de rires et de visites, n'était plus qu'un tombeau silencieux. Même sa mère, la seule qui n'avait pas fui au début, évitait désormais de croiser ses yeux. Elle lui parlait la tête baissée, déposant le repas sans lever le visage. Cette distance, plus que les pierres du village, le brisait. Georges sentait que la malédiction n'avait pas seulement tué ses voisins, elle tuait lentement son lien au sien. Et dans ce vide, les mots de la déesse résonnaient plus fort. Une nuit, il surprit une discussion derrière la case. Des voix chuchotaient, inquiètes. Sa mère pleurait. « Mon fils, il n'est plus le même. » Que faire? Un ancien répondit, « C'est un poids trop lourd. Peut-être faut-il l'éloigner, avant qu'il ne détruise tout. » Georges sentit son sang se glacer. Être rejeté par le village, il l'acceptait. Mais par sa propre mère? Ses jambes fléchirent, son cœur se déchira. C'était la preuve, la malédiction ne détruisait pas seulement des vies, elle brisait l'amour. Il comprit que bientôt, il ne serait plus rien pour personne. Assis dans l'ombre, il étouffa un sanglot. Toute sa vie, il avait juré de protéger sa mère, de lui offrir une vie meilleure après la mort de son père. Et voilà qu'il devenait son pire danger. Ses yeux, autrefois pleins de lumière, étaient devenus des armes. Il se demanda si la déesse avait prévu cela, le priver d'amour pour qu'il n'ait plus d'attache. Une pensée sinistre traversa son esprit, et si céder à la tentation était la seule façon de sauver sa mère? La seule issue à cette spirale? Son cœur tremblait devant ce dilemme. Pour fuir ses tourments, Georges reprit la harpe. Ses doigts caressèrent les cordes, mais la mélodie n'apporta aucun réconfort. Au contraire, elle sembla appeler encore la présence interdite. Le vent se leva. Une silhouette se dessina au loin. La déesse, encore. Elle le regardait en silence, sans un mot. Son simple regard suffisait à lui rappeler l'offre. Georges baissa la tête, mais ses doigts continuaient de jouer malgré lui.
Comme si la musique appartenait déjà au fleuve. Comme si chaque note l'enchaînait un peu plus à elle. La tentation devenait un filet invisible dont il ne pouvait sortir. Au matin, il sortit de sa case. Le village entier s'écarta comme devant un pestiféré. Même les enfants détournèrent les yeux. Georges comprit qu'il n'avait plus de foyer. Son cœur battait, lourd de solitude. La voix de la déesse résonna encore dans sa mémoire, « Viens à moi, et je t'élèverai ». Il ferma les yeux, ses poings serrés. Le dilemme se creusait, et il savait qu'il ne tiendrait pas éternellement. Il ne restait que deux choix, abandonner les siens, ou mourir seul, haï de tous. Et chaque minute rapprochait l'échéance. Cette nuit-là, Georges dormit à peine. Ses rêves furent envahis de visions étranges. D'abord, il se vit couronné, vêtu de vêtements d'or, marchant sur un sol pavé de diamants. Autour de lui, des foules acclamaient son nom. La musique de sa harpe résonnait comme un hymne sacré. Mais au moment où il tendait la main vers sa mère, elle reculait. Son visage se dissolvait en poussière. Les applaudissements se transformèrent en cris de douleur. Et soudain, chaque visage de la foule s'effondrait, les yeux vides, morts par son regard. Georges se réveilla en sursaut, trempé de sueur. Il sortit prendre l'air, le souffle court. La lune était haute, le fleuve brillait. Au bord de l'eau, il aperçut une silhouette. Encore elle. La déesse des eaux, debout, immobile, ses yeux brillants fixés sur lui. Regarde tes rêves, Georges. Ce que tu crains est la vérité, tant que tu refuses, ton regard tuera. Mais si tu acceptes, ce chaos cessera. Tu seras roi. Ta mère n'aura plus jamais faim, ton nom résonnera dans l'éternité. Ces mots, doux comme le miel, s'insinuèrent dans ses veines. Georges sentit la peur se transformer en désir. Et le piège se resserra. Il serra les poings, partagés entre deux feux. D'un côté, la vision des morts, les cris du village, la solitude. De l'autre, l'image d'un pouvoir absolu, de la gloire, de la richesse. Son cœur battait à se rompre. Pourquoi moi, pensa-t-il. Pourquoi avait-elle choisi ses mains, ses yeux, son âme? Il ne comprenait pas. Mais il comprenait une chose, son refus détruisait les siens. Peut-être que céder était la seule façon de les sauver. Peut-être qu'accepter l'enfer pouvait préserver sa mère. La frontière entre fidélité et trahison devenait floue. Son esprit était en guerre. La déesse tendit la main vers lui, un geste lent, irrésistible. Georges fit un pas en avant, malgré lui. Son corps tremblait, partagé entre l'attirance et la peur. Ses doigts effleurèrent presque sa main, mais au dernier instant, il se détourna, criant dans la nuit, « Laisse-moi !» Le vent se leva, les flots du fleuve s'agitèrent. Le rire de la déesse résonna, cristallin et cruel. « Tu peux fuir ce soir, Georges. Mais tu ne fuiras pas demain. Le temps file, et chaque vie perdue rapproche ton cœur de moi. » Elle disparut. Et lui s'effondra, à genoux. Georges leva les yeux vers le ciel. Les étoiles semblaient indifférentes à son supplice. Ses larmes coulaient, amères, et ses mains serrèrent sa harpe comme un naufragé s'accroche à une planche. Il comprit que la déesse avait déjà tissé sa toile, elle l'enfermait dans un dilemme sans issue. Chaque nuit de cauchemar, chaque mort au village, chaque regard évité l'enfonçait un peu plus dans ses filets. Et demain, il devrait encore croiser des visages. Il devait choisir, tôt ou tard. Et il pressentait que son âme commençait déjà à pencher du côté des profondeurs. Au matin, Georges n'était plus le même. Le doute l'avait rongé toute la nuit, et maintenant il céda à une impulsion qu'il redoutait, prendre sa harpe, s'asseoir face au fleuve, et jouer. Ses doigts, pourtant lourds, produisirent une mélodie fluide, vibrante, qui se répandit sur l'eau comme une offrande. Chaque note semblait ouvrir une porte. Le vent s'apaisa, les rumeurs du village s'éteignirent. Et de la brume, il sentit venir une présence. Le cœur battant, Georges savait, il l'appelait. Et elle répondait. La déesse avançait à nouveau, attirée, irrésistible, comme si elle avait attendu cet appel volontaire. Elle sortit des eaux, splendide, plus lumineuse qu'il ne l'avait jamais vue. Ses yeux, profonds, brillaient d'une intensité qui le cloua sur place.
Enfin, Georges, tu m'appelles de toi-même. Ton cœur se rapproche du mien. Il voulut protester, dire que ce n'était pas un choix mais une faiblesse. Mais ses lèvres restèrent closes. Elle tendit la main, et autour d'eux, la rivière sembla se figer. Le monde n'était plus qu'elle et lui. Pourquoi résistes-tu encore? Regarde autour de toi, ils t'ont rejeté. Tu n'as plus de foyer ici. Mais avec moi, tu régneras. Ces mots étaient comme des lames dans sa poitrine. Georges pensa à sa mère, assise seule, fuyant ses yeux. Il pensa aux cris des enfants, aux cadavres laissés derrière lui. La honte et la douleur le broyaient. Mais en face de lui, cette femme, cette déesse, lui tendait un horizon où tout cela disparaissait. Était-ce vraiment trahir que de choisir la paix? Il se surprit à désirer ses promesses, à imaginer ce pouvoir qu'elle lui offrait. Une rage intérieure se leva, et si ses sacrifices passés n'avaient servi qu'à préparer ce moment? Peut-être était-ce son destin. Il rejoua de la harpe, ses doigts obéissant à un instinct qu'il ne contrôlait plus. La déesse ferma les yeux, savourant chaque note comme un serment. Ta musique me lie, Georges. Chaque corde rapproche ton âme de la mienne. Georges s'arrêta, terrifié par ce qu'il venait de ressentir, une chaleur douce, comme si une part de lui s'abandonnait déjà. Il se leva brusquement, rejetant l'instrument au sol. Je n'ai rien décidé, cria-t-il. Mais elle sourit, sûre d'elle. Tu as déjà commencé. Le reste n'est qu'une question de temps. Elle recula dans la brume, ses yeux plantés dans les siens. Je reviendrai, Georges. Et ce jour-là, tu ne me supplieras pas de partir. Tu me supplieras de rester. Puis elle disparut, laissant Georges seul face à sa harpe brisée dans la poussière. Il tomba à genoux, ses mains couvrant son visage. Dans son cœur, un abîme s'ouvrait. Il avait joué, il l'avait appelé volontairement, et désormais il savait qu'il n'avait plus le contrôle. La frontière entre sa volonté et son piège s'effaçait. Le choix approchait. Et son âme, lentement, commençait à céder. La nuit suivante, Georges fut plongé dans un rêve si puissant qu'il en crut à une prophétie. Il se voyait riche, vêtu d'or, entouré de serviteurs, conduisant des chars étincelants. Des foules acclamaient son nom, des hommes puissants s'inclinaient devant lui. Sa harpe résonnait comme un hymne national. Mais chaque fois qu'il cherchait le visage de sa mère, il ne trouvait que du vide. À sa place, la silhouette de la déesse souriait, radieuse. Georges se réveilla en larmes. Le luxe était un mirage splendide, mais derrière lui s'étendait le désert de la solitude. Et ce désert l'effrayait plus encore. Au matin, la déesse apparut de nouveau. Ses yeux fixaient Georges avec une intensité brûlante. Tu as vu ton avenir, n'est-ce pas? Voilà ce qui t'attend si tu refuses, mort, isolement, souffrance. Mais si tu acceptes, Georges, regarde. Elle toucha son bras, et soudain, devant ses yeux, des visions éclatèrent, palais immenses, navires remplis d'or, peuple prosterné à son passage. Et au centre de cette gloire, sa mère assise sur un trône, souriante, jeune à nouveau. Georges sentit ses genoux fléchir. Était-ce une illusion? Ou la preuve que tout pouvait changer s'il cédait? Georges étouffa un sanglot. Voir sa mère ainsi, rajeunie, heureuse, protégée, son cœur se serra. Toute sa vie, il avait juré de la sauver de la misère. Et voilà que cette vision plaçait ce rêve à portée de main. Mais une part de lui savait, ces images étaient peut-être des mensonges. Le fleuve n'offrait jamais sans reprendre. Alors pourquoi, malgré sa méfiance, une envie brûlante l'envahissait elle? Parce qu'au fond, il était fatigué. Fatigué de lutter, fatigué de perdre. Fatigué de voir ses proches mourir par sa faute. Pour la première fois, il se surprit à désirer céder. Il leva la main vers la déesse, hésitant. Elle s'approcha, posa doucement ses doigts sur les siens. Un frisson parcourut son corps. Et dit un mot, Georges, et ce monde sera à toi. Il voulut parler, mais ses lèvres restèrent closes. Ses yeux, pourtant, criaient son trouble. Elle sourit, certaine de sa victoire. Georges détourna brusquement le regard, arrachant sa main à la sienne. Non, cria-t-il. Elle recula, son sourire devenu froid.
Chaque refus a un prix. Et déjà ton refus saigne ton peuple. Réfléchis, Georges. Car demain, d'autres mourront. Elle disparut encore, laissant Georges brisé. Il tomba à genoux, son souffle court, ses mains couvrant son visage. Le dilemme était devenu insupportable. Entre la fidélité à sa mère et la promesse de la sauver par un mensonge, il ne savait plus où se tourner. Le fleuve grondait au loin, comme une bête qui attend son heure. Georges savait que l'ultimatum approchait. Le 7e jour serait son dernier. Et ce jour-là, il devrait choisir entre l'or éternel et l'amour fragile. Son cœur battait à s'en rompre, pouvait-il encore résister, ou avait-il déjà choisi sans le savoir? Le 7e jour se leva, lourd comme un ciel d'orage. Les tambours du village résonnaient, les anciens avaient convoqué une assemblée. Georges, assis à l'écart, voyait les visages se tourner vers lui avec haine et terreur. Chaque jour un mort, chaque jour une tombe, et lui vit encore, criait un homme. D'autres exigeaient qu'il parte immédiatement. Sa mère, en larmes, supplia les anciens, « Ne le rejetez pas, il est mon fils. » Mais sa voix se perdit dans le tumulte. Le village entier voulait une réponse. Georges sentait le temps s'effriter entre ses doigts. Un ancien se leva, la barbe blanche, la voix grave. « Georges, tu es marqué. Le fleuve t'a choisi. Tu ne peux plus vivre parmi nous si tu refuses de céder. Décide. » Le silence tomba, comme si même le vent attendait sa parole. Georges serra les poings. Devant lui, des visages de mère, de père, d'amis, désormais figés par la peur. Chaque regard le condamnait. Il comprit que le village ne voulait plus de lui, il n'était plus qu'un étranger. Le poids de la solitude le brisait. Au fond de son cœur, il savait, l'ultimatum approchait. Georges tremblait. Il pensa à la promesse faite à son père mourant, protéger sa mère, rester droit. Mais comment rester droit quand chaque souffle de sa présence apportait la mort? Les paroles de la déesse résonnaient, « Tu m'appartiens déjà. » Ses yeux se brouillèrent de larmes. Il voyait le village comme une mer d'accusateurs. Pour la première fois, il sentit la tentation le submerger. Peut-être qu'accepter était la seule voie pour survivre. Peut-être que céder sauverait ce qui lui restait. Son cœur battait si fort qu'il avait l'impression que tout le monde pouvait l'entendre. Il se leva lentement, ses poings serrés, et dit d'une voix brisée, « Donnez-moi encore une nuit. Demain, tout sera décidé. » Un murmure parcourut l'assemblée. Certains protestèrent, d'autres acquiescèrent. Les anciens acceptèrent à contre-cœur. Sa mère éclata en sanglots, ses mains tendues vers lui. Georges se détourna, incapable de supporter son regard. Ses jambes le portèrent jusqu'au bord du fleuve. Il s'assit, la harpe sur ses genoux, le souffle court. Le soleil disparaissait. La nuit approchait. Et avec elle, il savait qu'elle viendrait. La déesse allait réclamer son dû. Et cette fois, il ne pourrait plus fuir. Les tambours se turent. Le village s'enferma dans un silence de peur. Georges, seul au bord de l'eau, fixait la surface noire. Chaque frisson, chaque reflet, semblait annoncer son arrivée. Ses mains tremblaient sur les cordes de sa harpe. Il joua une note. Le son se répercuta comme un appel. Un vent froid se leva, la brume s'épaissit. Georges ferma les yeux. La nuit du 7e jour était là. Le moment de vérité. Au loin, une voix douce et terrible s'éleva. « Georges, il est temps. » La brume s'ouvrit, et elle apparut. Plus belle, plus lumineuse, plus redoutable qu'aucune autre fois. La déesse des eaux s'avança, son voile flottant au-dessus du sol, ses yeux brillants comme des flammes. « 7 jours, Georges. L'heure a sonné. Choisis, moi, et le pouvoir éternel, ou eux, et la mort. » Sa voix vibrait comme le tonnerre, mais chaque mot était doux comme du miel. Georges recula, le souffle court. Le fleuve derrière elle bouillonnait comme un monstre en colère. Le choix n'était plus une promesse, c'était une exécution suspendue. Le moindre mot déciderait de son sort. Elle leva les mains, et soudain des visions éclatèrent autour de lui, des palais, des navires remplis d'or, des peuples prosternés. Georges vêtu d'habits royaux, sa mère rajeunie et honorée, ses ennemis à genoux.
Tout cela peut être tien. Il suffit d'un mot. Puis les visions s'effacèrent, remplacées par des images de mort, ses voisins tombant sous ses yeux, son village en ruine, sa mère en larmes. Refuse, et voilà ton avenir. Seul. Maudit. Condamné. La sueur couvrait son front. Chaque image pesait comme une pierre. Il devait choisir, et le temps s'éteignait. Georges se couvrit le visage de ses mains. Sa poitrine brûlait. Son cœur criait, protéger sa mère, rester fidèle. Mais sa raison murmurait, céder, survivre, régner. Les deux voix s'entrechoquaient, brisant son esprit. Les larmes coulaient sur ses joues. Il revoyait son père, sa promesse de rester un homme digne. Il revoyait sa mère, ses yeux fatigués, son amour silencieux. Et il entendait encore les mots de la déesse, ils t'ont abandonné. Moi seul suis resté. Georges était au bord du gouffre. Le moindre souffle pouvait l'emporter d'un côté ou de l'autre. Il tomba à genoux. La harpe glissa de ses mains et tomba dans la poussière. Pourquoi moi, cria-t-il. La déesse s'approcha, ses doigts caressant son visage. Parce que tu es pur. Parce que ton cœur est digne. Parce que je t'ai choisi. Et parce que tu n'as plus d'autre choix. Ces mots étaient un coup près. Georges ferma les yeux, inspira profondément. Le silence pesait comme une enclume. Puis il releva la tête, ses yeux pleins de larmes, et dit d'une voix ferme, « Non. Je choisis ma famille. Je choisis mes amis. » Un silence absolu suivit sa réponse. Le fleuve s'arrêta de bouillonner. Le vent cessa. Même la brume sembla retenir son souffle. La déesse le fixa, ses yeux flamboyants. Puis elle sourit tristement. « Alors tu as choisi ta perte. Mais sache, Georges, tu es le premier à me résister. Et pour cela, je t'épargne. Mais un jour, les hommes te trahiront plus sûrement que moi. » Elle recula, disparut dans l'eau. Georges resta seul, brisé mais libre. Le fleuve se calma. Le 7e jour s'achevait. Mais la trace de ce choix allait marquer son âme à jamais. La brume s'était dissipée, mais Georges tremblait encore. Ses paroles résonnaient dans l'air, « Je choisis ma famille. » Le silence qui suivit pesait plus lourd qu'un orage. Le fleuve s'était calmé, pourtant son cœur battait comme s'il avait défié l'univers entier. Autour de lui, la nuit semblait retenir son souffle. Mais au loin, des cris montaient du village. D'autres morts venaient-ils de tomber? Georges craignit d'avoir payé son courage d'un prix encore plus grand. Le fleuve l'avait-il libéré, ou condamné définitivement? Dans cette incertitude, il comprit que son choix venait seulement de commencer à peser. Au matin, Georges retourna au village. Les habitants l'observèrent en silence, certains avec peur, d'autres avec haine. Mais pour la première fois depuis des jours, aucun cadavre ne jonchait les ruelles. Pas un seul regard ne tua. La malédiction semblait suspendue. Les anciens se consultèrent, murmurant que le fleuve s'était apaisé. Sa mère, les yeux pleins de larmes, s'approcha et serra son fils dans ses bras. Georges s'effondra dans son étreinte. Le prix de son refus était lourd, les morts des jours précédents, le rejet, la solitude. Mais il avait gagné quelque chose de plus précieux, son âme. Il se sentit soulagé, mais pas heureux. Le poids des morts le hantait. Chaque visage tombé sous son regard revenait dans ses cauchemars. Même si la malédiction avait cessé, la culpabilité restait une chaîne invisible. Georges se demanda si la déesse avait tenu parole ou si elle l'avait laissé avec une autre blessure, celle de vivre pour toujours avec le souvenir des tombes. Il comprit qu'aucune victoire n'était totale. Résister à la tentation l'avait sauvé, mais rien n'effacerait le sang qui avait coulé. Son choix avait protégé les siens, mais détruit une part de lui. Il reprit la harpe, espérant retrouver le réconfort de sa musique. Mais les cordes vibraient d'une manière différente, plus grave, comme si l'instrument lui-même gardait mémoire de la déesse. Chaque note réveillait en lui la silhouette de la femme interdite, son sourire, ses promesses. Il cessa de jouer, incapable de supporter le poids de ses échos. Le village reprenait vie autour de lui, mais Georges se retirait peu à peu, comme une ombre. Il travaillait, aidait sa mère, mais dans ses yeux brillait un reflet sombre.
Le fleuve n'avait pas seulement pris, il avait marqué à jamais. Un soir, en fixant la rivière, Georges murmura « J'ai résisté. » Mais à quel prix? Le fleuve resta muet, lisse comme un miroir. Pourtant, dans son cœur, il sentait encore l'écho d'une présence. La déesse avait disparu, oui, mais son souvenir restait vivant, comme une brûlure douce amère. Georges comprit qu'il ne serait plus jamais un homme ordinaire. Il avait traversé une épreuve qui dépassait les vivants. Et désormais, son regard portait la mémoire d'un choix irrévocable. Le village croyait la menace passée. Mais Georges savait, on ne croise pas la déesse des eaux sans rester marqué pour toujours. La dernière fois qu'il la vit, ce fut dans un rêve. La déesse se tenait au milieu du fleuve, son visage à moitié caché par un voile. Elle ne parlait pas, elle ne souriait pas. Elle le regardait simplement, comme pour s'assurer qu'il se souvenait. Puis elle disparut dans les flots sans un mot. Georges se réveilla en sursaut, le cœur battant. Ce silence, plus que ses menaces, lui glaça le sang. Car il savait qu'elle n'était pas vaincue, elle s'était seulement retirée. Et cette absence portait un avertissement plus lourd qu'une malédiction. Elle reviendrait peut-être. Le temps passa. Le village reprit son rythme. Les morts cessèrent, les rumeurs se dissipèrent peu à peu. Mais Georges, lui, resta à l'écart. Il travaillait dur, veillait sur sa mère, aidait parfois les voisins, mais son regard n'était plus le même. On disait qu'il avait la tristesse des hommes qui ont vu trop loin. Certains le respectaient, d'autres continuaient de le craindre. Mais tous savaient qu'il n'était plus un simple cultivateur. Il avait affronté une force interdite. Et même s'il avait résisté, la légende avait désormais gravé son nom dans l'histoire du fleuve. Chaque nuit, Georges entendait encore l'écho de la voix « Tu m'appartiens déjà ». Parfois, il se demandait s'il avait vraiment gagné. Oui, il avait choisi sa famille. Oui, il avait résisté. Mais la déesse avait marqué son âme. Son refus avait été une victoire, mais une victoire amère. Car désormais, il vivait avec la certitude que certains choix n'offrent pas de paix. Il regardait souvent le fleuve avec méfiance, redoutant qu'un jour, dans un autre temps, elle revienne réclamer ce qu'elle considérait comme sien. Son courage l'avait sauvé, mais sa tranquillité, elle, était perdue à jamais. Un soir, alors que le village célébrait la moisson, Georges resta seul au bord du fleuve. Il joua de la harpe, doucement, pour lui-même. La mélodie monta dans l'air, pure, douloureuse, magnifique. Les enfants l'entendirent de loin, mais n'osèrent pas s'approcher. Sa musique n'était plus celle d'un jeune homme joyeux, c'était celle d'un survivant, d'un témoin d'une vérité trop lourde. Chaque note contenait la peur, la tentation, le refus. Et dans le silence qui suivit, Georges sut que son destin était désormais scellé, il vivrait comme un homme parmi les siens, mais son âme resterait à la frontière. Il leva les yeux vers l'horizon. Le fleuve brillait calmement, mais il ne lui ferait plus jamais confiance. Georges avait compris une vérité universelle, certains choix sauvent une vie, mais condamnent une mémoire. La déesse n'avait pas pris son corps, ni son âme, mais elle lui avait laissé une cicatrice invisible. Une cicatrice que même le temps ne guérirait pas. Alors, il souffla sur les cordes de sa harpe et murmura « Je t'ai résisté, mais je ne t'ai pas oublié. » Et le fleuve, silencieux, sembla sourire dans son mystère éternel. Ainsi s'acheva l'histoire de Georges, le jeune cultivateur qui avait osé défier la déesse des eaux. Il n'avait pas cédé à la tentation. Il avait refusé l'or, la gloire et la puissance éternelle. Il avait choisi l'amour fragile des siens, préférant la chaleur d'une mer, la fidélité d'un village, plutôt que l'illusion des richesses offertes par les profondeurs. Mais ce choix avait un prix. Georges ne fut jamais plus le même. Le poids des morts qu'il avait causés, la solitude, la peur qu'il avait inspirée, tout cela resta comme une cicatrice invisible dans son âme. Oui, le fleuve s'était apaisé, oui, la malédiction avait cessé, mais Georges porta à jamais dans son regard la mémoire de cette épreuve. Ceux qui le connaissaient savaient que son silence n'était pas celui d'un simple cultivateur, mais celui d'un homme qui avait vu de trop près la frontière entre les vivants et les forces interdites. Le village, peu à peu, retrouva sa paix. Mais pour Georges, la paix intérieure ne revint jamais. La nuit, il rêvait encore de la silhouette de la déesse, ses yeux brillants, son sourire doux et cruel.
Elle avait disparu, oui, mais elle l'avait marqué. Comme une ombre qui ne s'efface pas. Et toi qui écoutes cette histoire, retiens bien ceci, parfois, les plus grandes richesses sont les pièges les plus cruels. Le luxe, le pouvoir, la gloire éternelle, tout cela n'est rien face à l'amour de ceux qui nous entourent. Georges l'a compris au prix le plus dur. Mais une question demeure. Et si, toi aussi, une voie interdite venait t'offrir la gloire en échange de ce que tu aimes le plus, que choisirais-tu ?